Syalom ma hubanta haganupan, bapa, inang, pemuda, sonai homa niombah nami sekolah minggu na mandihuti ibadah secara live streaming bani sadari on. Goran ni mingguta ai ma Septuagesima, 70 ari paima ari parpuho. Topik ni mingguta ai ma hata ni Jesus na gok kuasa. Dear, ase ipasirsir hita uhur pakon pikiranta, laho mandihuti ibadahta bani sadari on, iontang hanami hita laho marsaat teduh sejenak. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Roh ma nasiam hu Bangku, nasiam na loja anjaha na boratan, ase Hupasonang nasiam. Jalo nasiam ma pasanganKu, anjaha marguru ma nasiam hu Bangku. Ai lamlam do Ahu anjaha toruh maruhur, ase dapotan hasonangan nasiam. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur na tarsulur, puji-pujian ampa hasangapon ma isombahkon hanami hu Bamu, halani ipasompat Ham ope hanami boi roh hu lobeiMu marhasadaon panorang on. Domma pala manaron hanami halani dosa pakon hajahatonnami. Mangelek ma hanami, sorapkon Ham ma TonduyMu hubannami, ase margogoh hanami pataridahkon idop ni uhurMu pakon pasautkon rosuh ni uhurMu. Jalo Ham ma hanami marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan sihophop hanami. Amen. Puji ma Naibatanta, bai ianan na pansing ni in. Pasangap ma goranNi halani pambahenanNi in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 402, ayat 1 pakon ayat 2. pargogoh na tarsulur in, parsimada harajaon in. Pasangap ma goranni ale ganup na marhosah in. Dodingkon hita ayat na paduahon. Puji ma Naibatanta, sipargogoh na tarsulur in, parsimada harajaon in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goranni, ale ganup na marhosah in, ningon roh ma mamuji ijin. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Tahanta ma tarompet ge Arba pe, iranduk pakon gondrang hu sapi pe, irik homa sarune ge sodang pe, sonai ampakon ogung na rolol be. Puji ma, dukung ma baen parhata ni parugas i. Sombah ma marhiteihon ni inggou na lurlur ijin. Riap ma hita jongjong. Sopothon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak anjaha parholong ni uhur bani haganup jolma. Domma ihatahon Ham ase totap hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marhaholongan. Hape gati do hanami margoluh ampa marpambahenan na so iharosuhkon Ham. Hurang sirsir hanami paingatkon hasoman. Gati pambahenan nami, parsahap nami, mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamakei hasoman padaskon sura-sura ni uhur tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawab nami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangga nami bei. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu Bamu, mansopotkon dosa nami. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosa nami in, tompa Ham ma uhur na baru bennami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hanami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangar hita ma bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeron ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Ham Naibatangku, i surga paratasMu, manrogop ahu nuan i lobeiMu. Sai sasap Ham ma dosangku haganup, useihon Ham ma hubangku layakMu. Mandoding hita doding hasasapan ni dosa, Haleluya nomor 475, ayat 1 das hubani ayat 3. Naibatangku, i surga. tongtong bani tonggongku, marhiteihon goran ni Anakmu. Na dob jonam, pansing janah pintor, Jesus Tuhanku, sigomgom hajojor. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Ham do hupuji, tongtong bani tonggongku, marhiteihon goran ni Anakmu, na dob jonam, pansing janah pintor, Jesus Tuhanku, sigomgom hajojor. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani haganupan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Salom ma hubanta haganupan, Bapa Inang, na maposo pakon sekolah minggu, secara khusus isapa hanami nasiam orang tua nami, lansia, salom hubani nasiam haganupan, kuria GKPS Padang Bulan, sonai homa hubani haganupan hasoman sahaporsayaon, na mandihuti ibadah live streaming hun GKPS Padang Bulan, bani Minggu Septuagesima, 31 Januari 2021 sadari on. Na paduahon hanami mangkatahon selamat ulang tahun hubani kuria GKPS Padang Bulan na marulang tahun bani na saminggu on. Ai ma 25 das hubani 31 Januari 2021. Selamat ulang tahun hubani Bapa Legimansah Purba. Selamat ulang tahun hubani Inang Ani Rusti Purba. Selamat ulang tahun hubani Bapa Andreas Sinaga, Mirel Anggini Sipayung, Agatha Konsule Sinaga, na marulang tahun bani 25 Januari 2021. Ipadaskon nami homa selamat ulang tahun hubani Bapa Ajis Boyman Purba, na marulang tahun bani 29 Januari 2021, sonai pakon Bapa Hayedi Saragih, pakon Aurela Keren Hapuk Saragih bani 31 Januari 2021. Panjang umur, hidup berkelimpahan, ipasu-pasu Tuhanta ma nasiam. Na berikutni, boi idah hita bani warta na dob ibagihon melalui WA Group, laporan keuangan, atap adong holi na hurang pas ase boi hita menghubungi bendahara kuria. Sonari das ma hita hubani tingting kuria na masa pakon sipamasaon. Na parlobei sermon kuria. Bani ari Kamis on 4 Februari 2021, ibaen hita do sermon kuria na ipungkah pukul 17 WIB. Ai ma manangkasi sibasaon untuk 7 pakon 14 Februari 2021. Ase haganup anggota kuria GKPS Padang Bulan pakon hita haganupan, secara khusus hubani majelis jemaat, ase dihuti hita ma sermon kuria on. Na paduahon, ibadah live streaming. Totap ope ibaen hita ibadah live streaming i gereja on, lape adong ibadah tatap muka. Songon jadwal na somal, ai ma pukul 8 WIB, ai ma sekolah minggu remaja, pukul 8.30 sekolah minggu, pukul 10 bahasa Simalungun, pukul 18 atap pe jam 6 sore bahasa Indonesia. Sonai homa partonggoan bani ari Jumat tanggal 5 Februari, ipungkah hita mulai pukul 19.30. Na marambilan ai ma Bapak Untung Suseno MTH, anjaha tuan rumah ai ma sektor 1. Na berikut ni laporan pelayanan tahun 2020. Bani 14 Februari ibaen hita ma sidang jemaat, ai ma na laho padaskon LPJ Majelis Jemaat tahun pelayanan 2020. Halani ai, haganup seksi, tumpuan, panitia pembangunan, KMBI, KMS, ase mambahen laporan kegiatan pakon keuangan ni bei ma. Laporan on iserahkon ma hubani pimpinan harian sidokahan 7 Februari 2021 atap pe minggu na roh. Na berikut ni pengawasan program pakon keuangan jemaat. Sadalan hubani program resort, bani Sabtu 6 Februari 2021 ibahen do pengawasan program pakon keuangan tingkat jemaat pakon seksi tingkat resort Polonia tahun 2020. Marianan i GKPS Hang Tuah mulai pukul 9 WIB. Ase idihuti bendahara kuria pakon bendahara seksi tingkat resort ma acara on. Na berikut ni iuran diakonia sosial GKPS Padang Bulan. Sadalan hubani haputusan sidang jemaat 6 Desember 2020 na salpu, ibahen ma iuran per tahun untuk diakonia sosial. Bahatni ai ma 120.000 untuk tangga banggal per tahun, 60.000 untuk tangga etek per tahun. Haganup anggota kuria GKPS Padang Bulan otomatis do gabe anggota diakonia sosial on. Jadi atap adong pe anggota kuria na baru mandaftar, baru masuk bergabung pakon GKPS Padang Bulan, otomatis do gabe anggota diakonia sosial. Iuran on boi do icicil, boi per bulan, boi per 2 bulan, boi per 6 bulan, atap pe secara lunas, ai ma na isetor hubani koordinator sektor ni bei. Ya, sektor 1 ai ma Bapak Bahtera Gaya Saragih, sektor 2 koordinator diakonia sosial ai ma Bapak Ajis Boyman Purba, sektor 3 Bapak Samas Heri Lumbantoruan, sektor 4 Bapak Sintua Andreas Sinaga, sektor 5 Bapak Rudi Turnip, pakon sektor 6 Bapak Samas Sudirman Girsang. Jadi anggo dong sungkun-sungkun pasal diakonia sosial on, boi ma isungkun hita sidea i sektorta bei. Na berikut ni pergantian pengurus antar waktu pemuda atap pe naposo GKPS Padang Bulan. Domma ijalo hanami pimpinan harian Majelis Jemaat Kuria on surat pengunduran diri atas nama Ricky Jupiter Sipayung. Ija ia menjabat sebagai wakil ketua pemuda atap pe namaposo GKPS Padang Bulan. Ijalo hanami bani tanggal 27 Januari 2021. Halani domma berdomisili atap pe horja ia i Jakarta. Halani ai hubani pengurus namaposo kuria on, ase ibahen nasiam ma pemilihan antar waktu untuk wakil ketua namaposo GKPS Padang Bulan on. Na berikut ni idah hita boi ijin jadwal kegiatan GKPS Padang Bulan. Tanggal 7 Februari, batas akhir penyerahan laporan humbani seksi-seksi pakon tumpuan, sonai ge panitia pembangunan KMB pakon KMS. Tanggal 11 Februari, ari Kamis, ibaen hita rapat majelis jemaat menyusun laporan pelayanan. Tanggal 14 Februari, sidang jemaat mendengarkan dan mengesahkan laporan majelis tahun pelayanan 2020. 28 Februari, rencana penabalan sintua. 28 Februari, rencana pemilihan calon syamas dan calon sintua. Ase arap uhur nami, dukung hita haganup program kerja on, anjaha iboan hita hubani tonggonta bei, i rumahta bei. Na terakhir, Bapa Inang, totap do ipasingat hanami anjaha ipadas hanami data COVID-19, secara khusus ai ma i Sumatera Utara pakon i Kota Medan. Anggo idah hita bani grafik i Sumatera Utara, bani saminggu terakhir martambah do 720 halak, atap pe sekitar 103 halak per hari na konfirmasi positif COVID-19. Anjaha total kasus i Sumatera Utara ai ma 20.682. Sonai homa anggo idah hita i Medan, bani satu minggu terakhir sebanyak 323 halak, atap pe 46 halak per hari na terkonfirmasi positif COVID-19, anjaha positif 10.113 halak. Halani ai Bapa Inang, sesuai dengan anjuran ni pamarentah, lang cukup 3M be, tapi wajib 5M ase turuti hita, ai ma mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi. Ya, membatasi mobilitas dan interaksi, anjaha na terakhir palimahon, menjauhi kerumunan. On ma tingting banta sadari on, Bapa Inang hita haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan, andohar ipasu-pasu Tuhanta haganup program kerjanta, anjaha hita tetap ibagas na jorgit bani saminggu ke depan. Amen. Martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Tuhan, Bapa na gok holong, na mambere haganupan pasu-pasuMu hubannami. Ai do mambahen hanami boi sadari on ale Tuhan mambuka matanami, mengucap syukur, mangidah habanggalan ni kuasaMu, terutama boi hanami mandihuti ibadah bani sadari on ale Tuhan. Pasu-pasu Ham ma ibadah nami on ale Bapa, age pe terbatas, lang boi pajumpah bohi, lang boi roh kuriaMu hu rumahMu on ale Tuhan. Tetapi porsaya hanami, pasu-pasu anjaha kuasaMu lang ibatasi dengan cara, lang ibatasi dengan media, tetapi absolut anjaha markuasa do in haganupan bani haganup hanami ale Tuhan na porsaya hu Bamu. Bapa i surga, tarima kasih hu Bamu ale Tuhan. Hubani hanami na boi jorgit, terutama hubani hasoman sakuria nami, piga-piga sidea ale Tuhan, boi mandapot hamalumon humbani naborit ni sidea, terutama na dob dinyatakan negatif COVID-19 bani piga-piga ari na lewat ale Tuhan. In halani pasu-pasu anugerahMu, boi sidea melewati masa-masa penyembuhan, boi sidea melewati masa-masa kritis ni sidea ale Tuhan, anjaha boi mandihuti ibadah sadari on ale Bapa i surga, meskipun melalui live streaming. Martonggo hanami terus hubani kuriaMu, ija pe sidea irawat, isolasi mandiri, ase tongtong gogoh na humbaMu ale Tuhan, pengharapan na humbaMu, ai ma terus na ipegang sidea, ase boi homa ilopusi sidea Tuhan, anjaha malum sidea. Hubani haganupan pagori ni kuriamu, atap ija pe sidea marianan ale Tuhan. Mamasu-masu Ham ale Tuhan, bani haganupan tambar, haganupan daya na ibere hubani sidea, ase mangkorhon hamalumon, daya imun yang kuat. Sonai homa haganupan kuriamu na ibagas pergumulan kesehatan, na ibagas irawat i rumah sakit, martonggo hanami ale Bapa i surga, hubani Bapa Sintua R.H. Tarihoran, na masuk use hu rumah sakit halani na borit, ase Ham ma torus na mampargogohi sidea ale Tuhan. Terutama Bapa Sintua on, juak-juakmu on ale Tuhan. Bere Ham gogoh, bere Ham kemampuan untuk melawan segala na borit ale Tuhan. Pakon haganup keluarga, ase sabar sidea, anjaha semakin dohor hubani Tuhan, marondos hu Bamu ale Bapa i surga. Holong ma ateimu Tuhan. Sonai homa hubani piga-piga anggota kuria nami na irawat ope i rumah sebagai pemulihan ale Tuhan. Martonggo hanami hubani Bapa Jeksiner Damanik, hubani Bapa Pormen Girsang, hubani Inang Sintua Jenal Haloho, hubani Inang Nyonya Jamurdin Sinaga, pakon haganupan anggota kuriamu na mungkin masih bergumul bani kesehatan ni sidea ale Tuhan. Ase marpasu-pasu Ham Tuhan, ase torus sidea marondos hu Bamu. Haganupan tambar, obat, atap pe tindakan-tindakan nianjurhon dokter, ase boi in mambahen hamalumon, ase boi pulih kembali sidea ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, tarima kasih ma Bamu Tuhan. Martonggo homa hanami hubani haganupan program kerja GKPS Padang Bulan, bani rapat-rapat seksi, rapat-rapat di tingkat jemaat pakon majelis ale Tuhan, menggumulhon atap pe pengaplikasian, penerapan tata dasar pakon tata laksana na baru, ase bere Ham homa hanami hikmat ale Tuhan, ase boi jurei haganupan horja bani kuriamu in ibagas na dear ale Tuhan. Tuntun anjaha bere Ham ma hikmat hubannami, khususni untuk majelis, PHMJ, ase boi Tuhan solid untuk boi menerapkon peraturan-peraturan na baru on ale Bapa i surga. Bapa i surga ibagas Tuhan Jesus, martonggo homa hanami hubani pemerintah nami Tuhan. Proses vaksinasi, ase Ham homa na masu-masu Tuhan. Bere Ham habisukkon hikmat hubani pemerintah, na laho terus mambahen pengadaan COVID ase cukup untuk masyarakat Indonesia ale Tuhan. Anjaha proses distribusi, proses pelaksanaan vaksinasi on pe homa boi mardalan ibagas na dear. Pasu-pasu Ham pemerintah nami, aparat-aparat penegak hukum, aparat-aparat keamanan, TNI, Polri, na membantu untuk distribusi vaksinasi on das hu huta-huta ale Tuhan. Ase Ham mambere gogoh hubani sidea. Sonai homa usaha-usaha ni pemerintah na laho memulihkan perekonomian negara nami ale Tuhan. Gobir do hanami ale Bapa i surga. Gobir do hanami Bapa bani lowongan kerja na hurang. Buei niombah nami na dob tamat, tapi lang adong lowongan. On mambahen sada hagobiron ale Tuhan. Tapi porsaya hanami Tuhan, na torus mengharap hu Bamu, lang sia-sia in ale Tuhan. Setiap na mangandalhon Ham ale Bapa i surga, ibere Ham do jalan keluar in haganupan. Halani ai Tuhan, marondos hanami hubani pemerintah nami, mulai pusat das hubani daerah, ase sehati sidea Tuhan, sepakat sidea, bere Ham hikmat, na laho bekerja sama, laho memulihkan perekonomian Indonesia. Bapa i surga, sura-sura ni sibolis, sura-sura ni pengacau bani program-program ni pemerintah, ibagas goran ni Tuhan Jesus, itolak hanami in ale Tuhan. Ase na madear ma haganupan terjadi bani negara nami on. Marondos homa hanami hubani piga-piga bencana alam na terjadi i negara nami. Ase Ham ma na mangapohi, na mambere pangurupion ale Tuhan, hubani haganupan keluarga-keluarga na mengalami, bere Ham pasu-pasu ale Bapa. Ase tarapoh sidea ale Tuhan. Dengan cara Tuhan sendiri, Engkau memulihkan mereka dari segala trauma, dari segala penyakit, bahkan ketakutan, Bapa i surga. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma tonggo nami, tonggo elek-elek nami na ipadas hanami hu Bamu. Ham ma na mangatur haganupan goluh nami, anjaha hu Bamu ma iondoskon hanami haganupan goluh nami. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Sihol ma tangaronta ambilan, pasirsir hita uhur pakon pikiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 337, ayat 1 das hubani ayat 3, Husombah Ham Tuhan. Sanggah tarsosak ahu, parngit tumang. Iapoh Ham do ahu, sonang tumang. Haposankin do Ham, Ham sipagoluh ahu, sai tambah ma holong Bamu. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Sonang. Martonggo ma hita. Lambin patambah-tambah Ham tongon holong nami hu Bamu, holong-Mu hubannami Tuhan, ase bani ganupan pardalanan ni goluh nami on, boi tongtong sadalan humbani na iharosuhkon Ham. Halani porsaya do hanami Tuhan, age sonaha pe borat ni situasi pakon keadaan na idompakkon hanami bani pardalanan ni goluh on, anggo ihaholongi Ham do hanami, lang adong na lang boi ilopusi ilewati hanami. Halani ai Bapa elek-elek nami, tarlobih bani masa-masa sulit, masa-masa hagobiron, masa-masa na gok habiaran bannami panorang on, Ham ma tongtong na manjagai, Ham tongtong na mamelihara pargoluhan nami. Janah baen Ham hanami tongtong i toruh ni habong-Mu, na laho mangondingi, na laho mandingdingi hanami. Ase boi hanami Tuhan terluput humbani haganupan ancaman mara bahaya, ronsi maut, ronsi virus-virus na gabe habiaran bannami panorang on. Tuhan, sihol hanami iparsahapkon Ham marhitei hata-Mu. Halani ai Bapa, urupi Ham hanami, laho mambuka hauhuron pakon pingkiran nami ganup marsada-sada, ase ulang adong na legan na masuk bani hauhuron nami, tarlobih sanggah hanami manjalo, manangihon, mamparimbagaskon firman-Mu in, na gabe hagoluhan nami. Holong ma Ham Tuhan, pasu-pasu Ham haganupan kuria-Mu, na dob pasirsirhon uhurni, laho marparsaoran pakon Ham. Ase boi hanami marsada ni uhur tongtong, laho mamuji Ham, age pe bani ianan na palegan-legan do hanami Tuhan. Adong na i rumah, mungkin adong na i pardalanan, bahkan na i rumah sakit tibal, halani kondisi ni sidea na lang memungkinhon i rumah Tuhan. Haganup pasada Ham uhur nami, laho tongtong pasangapkon Ham marhiteihon ni ibadah nami on. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani panorang on, ai ma Minggu Septuagesima. Tarsurat bani Lukas bindu 4, ipungkah humbani ayat 31, das hubani ayat 37, ase pairik-irik hita ma ibagas uhurta, sonon ma tarsurat bani buku Bibelta. Ipamalum sada halak na setanon i Kapernaum. Jadi tuat ma ia hu Kapernaum, ai ma sada huta i Galilea, anjaha iajari ma sidea sanggah ari Sabat. Jadi longang ma sidea pasal pangajarionni ai, ai marhidorat do hatani ai. Anjaha adong do i parguruan ai sada halak partonduy setan na mabutak. Gogoh-gogoh do ia mardilo-dilo, "Ham Jesus na hun Nasaret, ai roh do Ham sihol mangago hanami? Hubotoh do atap ise Ham, ai ma na pansing ni Naibata." Tapi isorgang Jesus ma ia, nini ma, "Sip, anjaha luar ma humbani." Jadi isampakkon setan ai ma ia hu tongah-tongah, anjaha luar ma ia humbani, tapi seng mahua ia ibahen. Jadi longang ma uhur ni sidea ganup-ganupan, anjaha nini sidea ma samah sidea, "Hata na sonaha do on? Ipaksa do tonduy na mabutak marhitei kuasa ampa gogoh, gabe mandarat do." Jadi sar ma baritani ai bani ganup ianan, bani nagori na inggot hujai. Amen. Tibar jai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan bapa inang na maposo, sonai homa ronsi niombah nami sikola minggu, na mandihuti ibadah minggunta bani panorang on. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, pangidangion ni Jesus i Kapernaum, sasintongni buei salian ia mangadongkon tanda-tanda halongangan, tanda-tanda na i darat ni logika pakon pingkiran ni jolma. Ai do ase Kapernaum sasintongni menjadi daerah basis pelayanan ni Jesus, dob konsi laho ia hun Nasaret, ai ma huta hagodanganni ai. Na bani teks ni ambilanta on ihatahon, masuk ma ia hu rumah panombahan, hu sinagoge. Ijai ma ia mangajari sanggah ari Sabat. Ai domma menjadi kebiasaan ni Jesus, setiap hari Sabat dia pergi ke rumah ibadah untuk mengajar, laho mamodahi bani panorangni. Bani panorang ai ididah hita, dampak humbani pangajarion, dampak humbani podah na binahen ni Jesus Kristus ai, ternyata boi mambahen halak longang, boi mambahen halak takjub. Bani bahasa Indonesia dikatakan di sana, maka orang yang hadir di sana menjadi takjub. Artini ijai, ada sesuatu hal na baru, na lang somal, na i darat ni kebiasaan pengajar-pengajar na somal ibogei sidea. Anggo bani Markus jelas do ihatahon ijai, tidak seperti pengajaran sibotoh surat. Lang songon pangajaran sibotoh surat na somal itangar sidea bani panorang ai. Nah, aha do gakni pengajaran ni Jesus bani panorang ai? Yang terutama adalah selaras do pangajarionni pakon pambahenan ataupun horjani. Ini yang tidak kita temukan bani pangajar ataupun bani sibotoh surat. Banyak berbicara, tetapi sedikit dalam hal bertindak. Royal dalam parsahap. Hita haganupan, royal dalam parsahap, tetapi pelit dalam pambahenan. Ronsi tindakan ni sidea sehari-hari pe tidak mencerminkan seperti apa yang mereka ajarkan. Maka sesungguhnya pengajaran yang mereka ajarkan bisa menjadi hambar terhadap orang yang mendengarkannya. Tapi anggo bani teks ni ambilanta on tidak demikian halnya. Tidak demikian halnya. Maka ihatahon, adong dua peristiwa na terjadi halongangan bani teks ni ambilanta on. Na parlobei ketika mendengarkan pengajaran Yesus, maka semua orang yang hadir di sana menjadi takjub atau ihatahon, jadi longang ma sidea pasal pangajarionni ai, ai marhidorat do, penuh wibawa, penuh kuasa, penuh otoritas, lang moru hunjai pengajaran ataupun kuasa di dalam apa yang Yesus ungkapkan bani panorang ai. Tetapi hita haganupan, ada sebuah hal peristiwa yang menggemparkan, na mambahen lutu i rumah ataupun kita katakanlah pada saat ini di gereja. Nini ijai, adong do i parguruan ai sada halak partonduy setan na mabutak. Hita haganupan, partonduy setan na mabutak. Dia mampu, dia bisa melakukan keonaran ataupun kekacauan ataupun keributan i rumah na mapansing ataupun i rumah ibadah. Bayangkon hita ge bani teks ni ambilanta on, tidak tahan dengan pengajaran Yesus yang begitu keras bani panorang ai, nini ma, Adong do i parguruan ai sada halak partonduy setan na mabutak. Gogoh-gogoh do ia mardilo-dilo, gogoh-gogoh, berteriak-teriak, berseru-seru. Sehingga anggo sonai ma adong i tongah-tongah ni sada humpulan, tarlobih ma ai ibagas na beribadah, boi do dapot uhurta apa yang terjadi di sana. Goso, kacau, lutu bani panorang ai. Halani sada halak na irasuki ni setan. Hita haganupan, boi do sobutonta bani ayat 34 ai, ipakei setan do sasahalak menjadi alat ataupun medianya untuk melaksanakan pasautkon harosuhni, sura-surani. Ai mase porlu do hita manat, porlu do hita jaga. Di mana pun ternyata anggo konsepta selalu berpikir mangkatahon bahwa Allah, Yesus itu ada di mana-mana. Tapi ternyata pada saat ini kita diajak untuk waspada, bahasa setan pe boi do hadir ija-ija. Setan pe boi do hadir ija-ija, dan dia boleh memakai dirita on, goluhta on menjadi media untuk pasautkon, untuk menyatakan harosuhni. Salah sada bani teks ni ambilanta on jumpah hita ai. Anjaha adong do i parguruan ai sada halak partonduy setan na mabutak. Hita haganupan anggo ongga pe ihatahon hita sibolis na bujur. Tapi anggo teks ni ambilanta on mangkatahon anggo na margoran setan, anggo na margoran sibolis, butak do ai. Ongga do hinan anggo sanggah hanami i Seribu Dolok, anggo lewat truk ai, mobil truk na mamboan barang atau jahe kah itu atau apa saja atau jeruk, ituliskon i bolakang ni motorni ai, sibolis na bujur. Pertanyaan bagi kita, adakah iblis yang baik? Janah on do ra na boi mambahen hita salah memahami ai, sehingga kita sering memelihara, oh bujur do ia. Selama dia tidak mengganggu, udah biarkan aja begitu. Kan? Boi do sonai terjadi, Bapa Inang. Anggo adong ma pikiranta bahasa adong do hape sibolis ai na bujur, maka itu sebenarnya memelihara, kan begitu. Memelihara keberadaan ni sibolis ai do sasintong ni hita dengan mengatakan sibolis na bujur. Hita haganupan, anggo bani teks ni ambilanta on tangkas do ihatahon ijai, na mabutak, partonduy setan na mabutak. Lang halak ni ai, tetapi ketika goluhni dirasuki oleh setan, maka dia menjadi butak. Sama seperti perilakuni, tindak tandukni, tontu songon na mangusihi setan ai. Ai mase, jaga hita, anggo adong na berusaha mambahen halutuon i tongah-tongah ni ibadah, i tongah-tongah ni acara-acara na sakral, porlu do ra ididah hita ai, sebagai apakah dia pada saat itu? Padaskon sura-sura ni ise do ia ijai? Melaksanakan kehendak siapakah dia ketika dia mengadakan ataupun membuat keributan i tongah-tongah ni rumah ibadah, i tongah-tongah ni gereja, di tempat yang khusus diperuntukkan untuk beribadah, ternyata setan masuk hujai. Hita ganupan, santabi, karena saya tahu di Padang Bulan ini tidak boleh menyanyikan lagu rohana, kan? Kan nai do kan? Tapi harus lagu rohani. Tapi on hukutip humbani lagu rohana. Nini ijai entah apa. Jadi lang pala hudodingkon. Ase ulang marah nasiam hubakku tene, lang pala hudodingkon. Nini ijai, entah apa yang merasukimu hingga kau tega mengkhianatiku. Bagiku ini sebenarnya teologis sada sisi ya. Ini teologis. Entah apa yang merasukimu hingga kau tega mengkhianatiku. Lang pala hudodingkon laguni. Halani sorakku pe nge bas do kan. Lang jenges. Anggo songon sora ni artis nongkan ai boleh-boleh saja. Tapi na ididah kita ijai on ma ia. Ketika sesuatu merasuki hadirion ni jolma, maka itulah yang menjadi tampilannya. Itulah yang menjadi perbuatannya. Itulah yang keluar dari isi ataupun hauhuronni na terdalam. Aha do na merasuki? Kan? Teks ni ambilanta on, ada apa dengan setan bani panorang ai? Kemudian beliau sahalak na tokoh na ikagumi ni hasomanta ai, ongga do mangkatahon. Kan nai do kan? Idingat nasiam ope ai, nasiam inang bapa, na maposo dakdanak, ongga mangkatahon bahasa isilangta ai. Silangta ai. Anggo adong silang i rumah nasiam, i rumahta be, nini ijai, adong ijai aha? Adong ijai setan ataupun jin. Salah do ia ai. Mase, lang pitah isilang. Pardiatehon santabi, saya menoleh ke belakang. Bukan hanya di salib sana yang ada setan ataupun jin. Ibagas panonggorta. Makanya kan ai anggo irasuki setan do hita, maka panonggorta ai pe menjadi panonggor ni sibolis. Ibagas pinggolta itu juga ada. Itangar hita, lang na madear na itangar hita. Lang huboto atap ongga do nasiam, pengalaman nasiam inang, bapa, haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan. Atap ongga do sonai. Terlalu dipengaruhi oleh hal-hal yang sebenarnya itu sudah merusak pikiran pakon paruhuronta, sehingga kita mengatakan si anu itu ternyata setan. Padahal pinggolta do na dob irasuki. Dia memakai sarana pinggolta on untuk menuduh orang lain, panonggorta on untuk melihat orang lain sama seperti setan. Padahal aha do sasintongni? Mari kita hati-hati, haganupan na hinaholongan ni Tuhanta. Mata kita bisa dipakai setan menjadi sarana. Dong na jenges, ulang nian jengesan ia humban diri, apalagi parinangon, kan? Anggo domma i pesta, anggo domma, lang huboto anggo i gereja, tapi saya yakin, tapi ai pe ra, mulak hita hubani teks ni ambilanta on, di gereja juga mungkin bisa terjadi hal demikian. Dong pakean ni halak na jenges, nini, jengesan dope bajungkon, nini, ibagas uhurni do memang, kan? Atau i aha sonon, i aha do, bakal aha do ai, nini, sipsip, kan? Kita bayangkan, jadi ulang anggap kita setan itu harus begini. Tidak. On ma idah kita. Dia baik sekali pengenalannya dengan Yesus. Ulang isalahkon kita, wah, setan itu tidak kenal Yesus. Enggak, sama sekali. Malah terbalik. Setan itu yang jauh lebih mengenal Yesus daripada orang yang hadir pada saat itu. Namun, yang menjadi perbedaannya, orang yang hadir pada saat itu pongkut manangihon. Kan? Jenges sidea mambogei. Tapi setan nongkan ai lang tahan. Lang tahan ia sehingga dia mangkatahon nongkan ai. Dilo-dilo ia, "Ham Jesus na hun Nasaret, ai roh do hape Ham sihol mangago hanami?" Bayangkon hita ma ai, i loloan ni simbue dia mengatakan kekacauan, sasintongni nada-nada provokatif adong ijai, halani ihatahon ijai, "Ai roh do hape Ham laho mangago hanami." Kata hanami dipakai. Kata hanami, lang au nini, mase lang ipake hata au, kan? Kenapa enggak dia katakan, "Roh do hape Ham Tuhan na hun Nasaret in mangago ahu"? Tidak dipakainya demikian. Tetapi mangago hanami. Artinya kebersamaan i rumah panombahan bani panorang ai sasintongni, komunitas na adong i rumah panombahan ai sasintongni, sihol uhurni na legan ai pe targanggu, sihol uhurni ulang saut pengajaran misi visi ni Jesus pasal na mambaritahon harajaon ni Naibata. Dia ingin menggagalkan semuanya itu, sehingga ihatahonni ijai sasintongni, bayangkon hita, huboto do atap ise ham, kan? Anggo sada sisi hita memandang itu, oh, baik kali rupanya sibolis itu ya. Anggo sonai do, mardia pala iusir? Kan begitu. Mase pala iusir hita? Ai kan iakui do Jesus ai, bahkan ihatahon ijai, huboto do atap ise ham. Ai ma na pansing ni Naibata. Orang-orang yang ada di sana tidak ada yang melakukan hal demikian. Tapi ididah hita ijai, lang marosuh Jesus anggo asal mangaku-ngaku do hansa. Lang marosuh Jesus anggo humbani na lang marhaporsayaon, mardilo-dilo, patandahon, mambotoh pasal ise Jesus na sasintongni. Dia tidak suka akan hal itu. Makanya lang ibere kesempatan ataupun peluang. Hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, nini teks ni ambilanta on bani ayat 35, tapi isorgang Jesus ma ia, nini ma, sip anjaha luar ma humbani. Hita haganupan, makani ongga do sada halak inang mungkin maluarhon karena dia dipengaruhi oleh emosi yang luar biasa, dia mengatakan, ulang sampe kumat koli sibolis ai. Jujur saya katakan, saya juga pernah meluarkan itu. Au pe ongga do maluarhon na sonai ai. Ulang koli dayu sampe kumat sibolis ai nini kan. Halani lang boi iatur. Halani lang boi iparentah. Dan berbagai hal boi mempengaruhi hita. Tanpa sadar lo kita sebutkan dia. Lang ihatahon hita, ulang sampe dayu Tonduy ni Tuhan ai manegor ho. Nggak begitu pula kalimatnya kan. Lang homa sonai kalimatni. Maka lang huboto, mudah-mudahan cukuplah pengalaman saya pribadi pernah mengatakan itu. Tetapi ketika terus diingatkan soal firman itu, maka, ai, masalah hape au, ulang sampe kumat holi da sibolis ai. Berarti sepertinya di situ ada sibolis yang dipelihara. Sibolis aha ma ai? Sibolis untuk emosi. Sibolis untuk emosi. Jadi ai do ningku nongkan ai na parlobei ai songon na sinobut ni hasomanta ai, anggo ia memvonis mangkatahon hanya berada di satu tempat, jin itu atau sibolis atau setankah itu namanya, salah dia itu. I pinggolni, i otakni, ijon. Ha kan? Boi do irasuki. Lang adong celah-celah kehidupan kita yang tidak bisa dimasuki iblis ataupun setan untuk memancing kita patandahon dirini i tongah-tongah ni pargoluhanta on. Maka ihatahon ijai, tapi isorgang Jesus ma ia nini ma, sip anjaha luar ma humbani. Hita haganupan dengan amarah juga tidak tinggal diam. Idah hita setan ai. Tidak tinggal diam dia begitu saja. Ai do ase ihatahon ijai, jadi isampakkon setan ai ma ia hu tongah-tongah. Ilemparhon, isampakkon, anggo hata isampakkon, lang jenges ia kaluar dah. Kenapa? Karena dia memang bercampur dengan amarah bani na laho manadingkon na irasukini ai. Makani ihatahon ijai isampakkon. Sasintongni anggo hun segi logikanta mangidah, boi do terluka ia. Halani isampakkon, boi do sasintongni na irasukini ai menderita. Ketika dia disampakkan begitu, terluka ataupun sesuatu hal boleh terjadi hubani. Tapi nini teks ni ambilanta on, jadi isampakkon setan ai ma ia hu tongah-tongah, anjaha luar ma ia humbani, Tapi seng mahua ia ibahen. Bukan setan itu sebenarnya yang tidak mengapa-ngapain dia. Halani aha? Jelas do sasintongni tujuan pakon niat ni setan. Parsedahon, mangago, mambahen tersiksa, mambahen menderita, mambahen goluhta on tidak bebas untuk melakukan kehendak Allah. Jelas do sasintongni ai. Maka ihatahon ijai, kuasa ni Jesus na manatangsi, kuasa ni Jesus na manangkapsi, kuasa ni Jesus na mambahen lang age mahua nongkan na sahalak na irasuki ni setan ai. Hita haganupan, inang, bapa, kuria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Idah hita ma on. Sehebat apapun goncangan usaha ni setan untuk menggoyang hita, untuk mambahen hita marmara, untuk mambahen hita menderita, untuk mambahen hita di bawah kungkungan dan kendalini. Tapi anggo nini bani teks ni ambilanta on, gogohan do kuasa ni Jesus. Markuasa nan do Jesus humbani haganupan na adong i dunia on. Sehebat apapun tadi pertahanan ni setan ai, dengan segala jurus ibahenni supaya dia tidak diganggu, supaya dia tidak terusik. Tapi Jesus lang kompromi pasal hal ai. Maka tegas do ihatahon ijai, luar ma ia humbani, tapi seng mahua ia ibahen. Hita ganupan, inang hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, haganup kuria ni Tuhan. Iperhadapkon hita teks ni ambilanta on pakon keadaanta na masa sonari on. Apa yang membuat kita? Aha do na mambahen hita nuan on di bawah ancaman ketakutan? Aha do na mambahen bapa inang hita on haganupan gobir biaran bani panorang on? Lang pitah ancaman ni ekonomi na semakin hari semakin sulit, tidak hanya sekitar di sana. Lang pitah halani niombah belajar daring hun rumah gabe gok persoalan atau masalah, halani maningon idampingi sidea. Anggo na lape dewasa, kalau mereka tidak didampingi, maka kita akan merasa takut. Aha do na iparlajarini lewat HP, lewat laptop ai? Bahat ketakutan. Laho hita hu luar, aha ma na adong, sepertinya kita itu menjadi fobia. Bahkan laho marambilan pe ijon, awak semprotkan, kan nai do kan? Awak semprotkan. Ija-ija pe idah hita sonai. Paima ipake mik, pereksa, semprotkon. Kan? Bayangkon hita, inang, bapa, kuria na hinaholongan ni Tuhan. Begitulah keadaan kita saat ini. Di dalam ketakutan hita nuan on manggoluh. Tetapi bukan mau mengatakan bahwa di dalam ketakutan kita itu bukan kita tidak mengakui kuasa Yesus. Tidak sama sekali. Tetapi lebih kepada menjaga hal-hal. Ulang halani keteledoranta. Ulang halani terlalu menganggap remeh. Sehingga kita kena ataupun terpapar COVID-19. Bapa inang, tonggo nami sekeluarga terus setiap pagi kami beribadah. Kami selalu berdoa, lindungi Ham hanami Tuhan, humbani virus COVID-19 secara khusus. Age pagori ni kuriamu, age hanami, halani gati do hanami hu luar. Anggo ihatahon nongkan ai adong 5M, lang be 3M sonari on untuk mencegah COVID-19. Ai pe terkadang 5M itu belum bisa awak taati sepenuhnya. Lape boi, lang huboto nasiam. Laho do hu pesta. Laho do, lang huboto nasiam inang atap lang ongga nasiam hu pesta. Tetapi anggo hanami gati do hanami laho hu pesta. Sedo na mangkatahon pajago-jagohon, tidak sama sekali. Tetapi itu tuntutan humbani tugas. Tapi tonggo nami setiap pagi, baen Ham hanami Tuhan i toruh ni habongMu, lopuskon Ham. Atap ija pe ai, atap kami ingin menerobos, lopuskon Ham hanami, ontingi Ham. Itu saja yang menjadi keyakinan. Ambah ni nongkan ai, ai sadia ma mangatur gizi, sipata mangan pe hanami lang marsayur. Tempe, tahu, sambal, lang adong pala ongga hanami, opat sehat lima sempurna, ndak pala. Penuh dengan kesederhanaan do, age lauk pauk nami. Hunjai sasintongni semuanya menakutkan. Bapak di rumah juga rentan dengan hal-hal parnaboritan na roh mangancamni karena dia sudah ada riwayat penyakit bawaan. Banyak sekali lambungnya, jantungnya, pakon na legan, banyak sekali. Tetapi puji Tuhan, jemaat Kuria Hang Tuah domma sompat buka piga-piga minggu, Tanjung Rejo, halani adong haganupan ijai na hona. Sola Gracia, Sola Gracia memang karena menimbun gereja, tetapi adong do homa ijai na hona. Hang Tuah sudah tutup kembali. Mulai tanggal 24 ai tutup use, halani adong na hona baru-baru on. Bayangkon hita bapa inang, anggo lang be halani kuasa ni Tuhan na manjagai, na manramoti, sanggupkah kira-kira kita berjalan keluar dari pintu rumahta? Ni uhur nami lang sanggup, hitir-hitir. Hitir-hitir tene. Tapi hita haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, bani tindakan ni Jesus ai ma hita longang, bani pambahenan ni Jesus ai ma hita kagum dan takjub, sehingga kita tidak akan mau berpaling humbani kuasa ni Jesus. Jangan mengandalkan apa yang bisa kita lakukan di dunia ini. Aha pe lang hita on, bapa inang. Aha pe lang hita on i lobei-lobei ni Tuhanta ai. Orbuk do hita on. Orbuk do hita on. Bayangkon nasiam, sehebat apa yang enggak dimiliki teknologi dunia. Tapi virus nini atap sonaha banggal ni ukuran ni ai, atap sonaha etek ni ai, atap songon setan ai do ai boi sip-sip masuk hu bagas uhur, hu bagas merasuki pikiran ni jolma, songon bentuk alogo, lang adong na mambotoh. Kewalahan toh dunia menghadapi na etek ai. Kembali kita disadarkan dengan keterbatasan kita. Kembali kita diingatkan dengan kuasa ni Yesus do hansa na boi. Kalau Tuhan berkehendak, neh, laho lenyap, itu pasti lenyap. Yakin do nasiam, bapa inang, kuria ni Tuhan. Anggo ihatahon Tuhanta ai, neh, mulak ho, ulang lalap melanglang buana ho si corona nini misalni kan. Ulang lalap, mulak ho hu hutamu, atap hunja pe asal ni ai. Kan? Atap hunja asal ni si corona on. Nah, mulak ho ne hu hutamu. Nini. Pasti dia mulak. Tapi waktu Tuhan adalah waktu yang tepat. Waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik untuk bertindak dan berbuat ibagas goluhta on. Maka nini nongkan, domu hubani kehadiran ni orang-orang banyak i rumah na mapansing, i rumah panombahan ai, ketika kejadian itu berlangsung, nini sidea ma bani ayat 36 ai. Jadi longang ma uhur ni sidea ganupan. Anjaha nini sidea ma sama sidea, hata na sonaha do on? Ipaksa do tonduy na mabutak marhitei kuasa ampa gogoh, gabe mandarat do. Yang mereka perbincangkan Bukan siapa yang melakukan itu, tetapi kekuatan na terletak bani hata na iluarhon ni Jesus ai do. Hita haganupan, atap aha pe na terjadi bani dunia on, boi do hita kagum. Tapi ulang kita salah alamatta, kekagumanta hubani Tuhan. Ulang salah kekagumanta ai hubani Tuhan. Mase ulang salah alamat maksud nami? Halani aha? Ra do terlalu kagum kita dengan berbagai ciptaan Tuhan, tetapi kita tidak mengagumi Sang Pencipta. Lang huboto, apakah pernah pengalaman kita seperti itu? Kita terlalu mengagumi ciptaan Tuhan, sehingga kita lupa kagum, lupa longang pasal Tuhanta ai. Banyak sekarang terjadi begitu. Ai mase kan nai do, ilarang pe sonari on berwisata, jugul do tong halak. Kan nai do kan? Jugul do tong halak, laho do tong. Ma ihimbau, tapi laho do tong. Halani aha? Rasanya di rumah itu jenuh. Rasanya di rumah itu membosankan. Hape i darat ai lang iboto hita atap aha na terjadi. Maka teks ni ambilanta on salinari mangingatkon hita. Anggo Jesus do tongtong rap pakon hita, maka kuasani ai senantiasa tidak membuat kita jenuh. Manggoluhlah, au nai do gati ningku ehe. Baen ma huji Bapa, manggoluh gelah kita melewati masa-masa sulit on, ningku do hubani niombahku, hubani suami i rumah. Manggoluhlah kita melewati masa-masa sulit ini. Sudah puji syukur, puji Tuhan ningku. Lang pala na ijahan ini pikirhon ningku. Anggo adong angan-angan sonon, udah biarkan saja begitu. Hidup saja kita melewati masa-masa sulit ini. Sudah luar biasa ningku. Ibere Tuhan ai lah kesehatan hubanta melewati masa-masa sulit on. Atap sampe antigan pe on, mahebat kita ijai halani pambahenan ni Tuhan ai. Nai do ningku. Makani hita ganupan lang pala jenuh. Laho hu mall, laho huja lang pala. Balanja i warung, bois sabun mandi, bolihon hu warung in. Bois cuci piring, bolihon hu warung i, adong do i warung. Ndak pernah kami ke mall-mall, lang ongga. Tapi mungkin halani lang adong duit do ai kan nai do. Godang sen huja pe ra das do langkah ni nahe on kan. Oh. Lang. Bolihon hu warung i, balanja pe hu warung, balanja kangkung. Kangkung tolu ikat, ai gok do giji ni ai. Kangkung tolu ikat baen, ompot huji ningon. Ai na murah, ai na terjangkau itu, nggak usah dipikirin, nggak usah disuntukkan. Lang laho mangkatahon na apatis, sama sekali tidak. Tetapi begitulah keadaan. Maka syukuri dengan apa yang Tuhan berikan kepada kita. Makani nini nongkan ai longang, kan? Boi do longang halak mangidah hita. Wih, enjoy do lalap sianu ai tene nini, kan? Enjoy do lalap ia. Bukan karena banyak yang dimilikinya. Boi do ia marmalas ni uhur tene. Halani aha do ai? Jadi orang bisa bertanya. Jadi penampilanta nongkan ai boi do halak menilai. Kenapa ya dia bisa begitu? Siapa yang dia andalkannya di dalam hidupnya? Bukan karena cukup segala sesuatu, sama sekali tidak. Tapi karena dia ternyata berpengharapan, martenger ni uhur hubani Tuhan. Halani aha? Kuasa ni Naibata do, kuasa ni Tuhan do na meluputkon hita humbani hal-hal na lang iharosuhkon hita. Ondos ma Bapa Inang, teks ni ambilanta on, hata ni Tuhan on hubanta. Maka ihatahon bani ayat 37 ai. Jadi sar ma barita ni Jesus ai, bani ganup ianan, bani nagori na inggot hujai, terkenal, tarbotoh, tarbarita. Halani aha? Tindakan orang-orang yang sudah mendengarkan firman Tuhan itu sebenarnya berdampak dalam kehidupannya sehari-hari. Maka sonai do homa age hita, tindakan ni goluhta, pambahenanta, berdampaklah itu maunya marhitehon ni firman Tuhan na gati ijalo hita. Luar biasa do. Anggo au lape itempatkon au sasintongni hu Padang Bulan, lang hu Padang Bulan, hu resort Polonia. Domma hutangar barita pasal Padang Bulan on. Opat hali selama di Serdang, empat kali par Padang Bulan on hu roh hubannami i Resort Serdang Sada untuk mengadakan pesta, mempersembahkan ataupun manggalangkon koor Gemeinde pakon na ijahanin haganupan. Opat hali, huingat do ai. Sali ketika Balai Bolon, kedua ketika peresmian, lang peresmian dope, pesta pembangunan Sibaganding, kemudian na berikut sanggah peresmian Serdang Ampat, baru sahali nai atak na ija, tapi yang jelas kuingat ada itu empat kali. Opat hali, bayangkon nasiam, tarbarita do nasiam hu luar, bahkan seantero GKPS, bahkan ke luar negeri barangkali. Kalau ada yang memiliki channel Padang Bulan GKPS, ibotoh do ra sonaha keberadaan ni Padang Bulan on. Tapi sada hal na porlu iantisipasi. Jangan halani tarbarita nasiam sonai gabe madabuh hubani kesombongan. Ai pe boi do da, keterkenalan itu, ketenaran itu juga bisa dipakai iblis untuk menjatuhkan kita. Manat, jaga. Boi do terjadi na sonai ai. Ase lambin tarbarita, tene. Ase lambin terkenal goran ni Tuhan. Ulang goran ni GKPS Padang Bulan. Kan nai do gati kan. Wah, hebat do da GKPS Padang Bulan ai nini. Anggo ihatahon, wih, luar biasa ya iman daripada GKPS Padang Bulan itu. Mereka turun ke kota-kota, ke desa-desa nini kan, songon Tuhanta ai. Dari desa ke kota, dari kota ke kota, dia turun untuk ber-PI, mangambilankon Ambilan Na Madear. Sonai ma namin goluh ni kuria ni Tuhan na totap iramoti, na totap diberikan Tuhan kesempatan dan peluang untuk mewartakan, untuk menyaksihon, laho bersaksi pasal kebesaran-Nya. On ma ia. Jadi sar ma baritani, baritani ai huruf besar, berarti barita ni Jesus bani ganup ianan, bani nagori na inggot hujai. Sai tarbarita ma tongon goran ni Tuhan, habanggalon ni Tuhan marhite ganup pardalanan ni goluhta, ija pe hita bapa marianan. Nasiam na hinaholongan ni uhurnami, na i rumah sakit, dengan kekuatan nasiam manlawan parnaboritan, kuasa ni Tuhan marianan ibagas nasiam, orang lain bisa juga menyaksikan itu. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan Yesus, bani ganupan holong ronsi idop ni uhur-Mu, na totap ipatalar Ham hubannami, pagori ni kuria-Mu, na mangkaporsayai Ham. Gabe boi tongon hanami Tuhan, itoruh, iawasi, bahkan ijaga kuasa-Mu, sehingga hal-hal na lang iharosuhkon Ham, hal-hal na lang iharosuhkon hanami, tidak bisa menguasai, tidak bisa menyentuh kehidupan nami. Tarima kasih Bapa, banggal ni holong-Mu in, banggal ni kuasa-Mu in, na totap ipatalar Ham ibagas goluh nami siganup ari. Mardalan rap pakon Ham ma hanami, manggoluh tongtong ma hanami marhasomankon Ham. Ulang ongga tadingkon Ham hanami Tuhan, age satongkin, ase totap mampu hanami mambaritahon habanggalon ni pambahenan-Mu ibagas goluh nami on. Kuasa-Mu do hansa na boi paluahkon hanami humbani ikatan-ikatan na lang iharosuhkon Ham, humbani rahut-rahut ni sibolis na gati mambahen hanami lang margogoh pasautkon harosuh-Mu. Tapi lewat firman-Mu bani panorang on Tuhan, lambin marbanggal ma haporsayaon nami, pangarapan nami hu Bamu Tuhan. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Sonari das ma hita hubani na mangondoskon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, jaloonta ma hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Irik mandoding hita Haleluya nomor 490, sonang rapkon Jesus in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibatanta. Ibagas uhur na martarima kasih roh do hanami marsombah hu Bamu Tuhan. Irik padaskon galangan banggal ni uhurnami hu Bamu. Idop ma uhurMu Tuhan. Jalo Ham ma hanami, riap ampakon galangan nami on. Sai lambin pasu-pasu Ham ma homa goluh nami, sonai age gogoh nami, laho mangirikkon Ham. Pinuji ma goranMu, pasu-pasu Ham ma kuriaMu, ija be pe sidea marianan. Sonai age bangsa pakon negara nami on pe, bani buei ni tantangan ampa hamaholon na idompakkon hanami. Urupi janah pasu-pasu Ham ma hanami, ale Tuhan. Jalo Ham ma tonggo pangindoan nami on, na ipadas hanami ibagas Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni ahu on, o Jesus Tuhankin. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, harohan ni pasu-pasu. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani ipatalar Ham do holong-Mu na banggal in, marhitei Jesus Kristus Anak-Mu in. Tonduy Na Pansing ma paliharhon uhurnami, ase torang ididah hanami sinondang na humbamu. Hasomani janah pargogohi Ham ma hanami, haganup pagori ni kuria-Mu, ase ibagas haringgason pakon malas ni uhur, mangkagoluhkon janah mangambilankon hata-Mu. Maidop ma uhur-Mu, balosi Ham ma tonggonami, marhitei Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu, i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajoan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon. Ampa hasangapon Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan. Sampai berjumpa hita use minggu.